tong kosong tiprasa lokurok ahainyo se ajiwi chanani bial buibai tongtui tongmaya chatui chaimia a jorao ham humia nok tanglai marok bo hainyo tabok ONGC ni bwkhaktui boom blast khai borni kerosene khuni rutuk thani nok bai tongbaikha derai tongbaikha abahai kamiam seroni bisingo belbari ardi block ni bisingo khobjaknai bharat chandrapara Bidya Chandrapara, Basurampara, Oboimoni Para rogo, ONGC kami thangi bumblas khlaimani bai, amsani nok, rengnok, charge, tai kwbangma nok rok bai phatiwi tongbaikha aboni saka ereng tai khorokchini ni mungoi case bo haino khlai rejaka ONGC ni bwkhaktui aborno abo bai belai khe jengjar khlai tongbaikha kamini tong kosong tongnai lukurok o kok rono chajaya angai Belbari block ni video ni thaniwo Deputation Rwikha Tsf Central Vice President John Deborma ni teiphangbai o salo Belbari RD block ni video ni thaniwo koimung yafarjakha tai Chompongnogar outpost hoba haino thangai malaikha tiprasa tong kosong borokni rights tongo baithangni hawo jetikhe tongnani nok huk tangnani phiaba ONGC rang hnai sabai manai borok khe sabo bo kerong tei phai abogei duk derajak rono dera chubaranani tai chaya khanyar no majarani sarino boroni video thain deputation tai Chompongnogar outpost complaint rimung thuni saikhnarka TSN Vice President John Deborma Sini jaga hapaina sekang, ge hapaina sekang kuno sengno sengya, hengkang ke jokon seng borok boom blasting rekha, asomo yo hengkang ke sini nok tin chaita para nok kerajang bakia, a jaga wo seng airport hengkang ke seng makasuka borokno, je bongni cable tar line abono seng makasuka, ge kasuman pore wo hengkang ke borok sengbai, oko tabo nimang so ungnani dorkar tongo, haipano kuno pano sengbai kuno ungyako tabo. Hingke airport hingkang kai sengo borok sini blasting roi nok kerajang kha aboni poreo hingkang kai sengo ulta borok thanao affair kai case rekha 12 jonani borokni muita bongni samungna badak khayo nai total koita nok rok kerajang khan total toko saita para hingke komse kom kawono sotoria ko tuta rok school bo thangka girja bo thangka yom haita Bo parak saja. Oro Bharat Chandrapara, Bidya Chandrapara, Basurampara, Oboimoni Para. Boom ke bo dinner jakau. Boom Februari 8 tarik. 8 tarik jaman. Ke tabuk kun hucai. Borok sapai kya, sapai man pore bo hengkang ke borok hengkang ke kam ustar khai tonde, haipano seng nainai ulo. Iyo kokta tabuk iyo osto nainai ungnai sawo. Taksak jorti pondok kuno borok nukjak phayaku. O jaga wo ke pon nukjak phayako norok ta tam nai sini khodipuran je sini nok kerajang mani phari mani yabono sengnai uta seng public rok ge sini case claimani sini 12 jona borokni case je khaijamon abono seng ro saina hanani bongno seng koi ya koyuta bongno borok abo borok kamni babi mani hingke sengo sigirna bagai dangkha mani hingke o je seng nok sini borok bumro si nok nostanya da nga sengamni bagi bong samungna bathagreka tai bungnai bele hangkamni batharma bagi borok sungno barjonan mungoi kes khayo kam bada khayo hnai kes rakata tar mane borok sigirna bagai deraka tamni bagai hinge stobong kangke sini public bo kunia kemno buma kere kemno tongma kere sing bo kes klai hongkai sing public ke baki nilaka tongna ba nije nok phati janani ta kes bosanani abo bo anyus khakya ka lukurang na wansong na thingta yo mata ani khai ko kun khai khotin ya chu nok sini khotin ani nok khungtam I ko bo da bang na phati thangba kya ko habo nge nok bising go ba tam thui tong mane ya ko si nok na khai nok ya ta nge ha dum sang go nge ta de na nai se hap hat ko nok ka go phati bo ni khana bo nge nai man na phati ka thang kya tan bo tai mo saring time ma phadirbo ajaro nok bising borok tongo tongo ayang bo sa thui tongta ayang go bo gayang khasui ko yang nok bising bo toni obo hai khai ha ko le thang hi obo bo hai khai obo bo thang ka ai kini no ang go na si khai mani ko go na khai yo to no o jaga go na khai jang mang
왜 있어 장만 간 타고 콩땀 갔다 닌 빠른 분께 어비 뭐냐 지남kai 어비 파이마케 파이가서 너 응나이 망 타고 따나나 있으미 đây cái kia sinh hàng cái ta bu nó tham gì ngoài tổng ta có bữa giờ nó có với abu bài kia man nè chỉ nên nó phát đi nè chỉ nên nó cao của nè chỉ bảo bài kia 지금 많아요 này sai tổng ấy ta bu khorob sức 전원이 깨서 자카 bao giờ nó phong 바로 전원 뭔가 sai ta pa 짜짜 빠르니 amu gana u school ni ai sai ta cái bị là sòn đó xin không có bị mới ai bao sòn đó ai bao sao 짜짜 밀고이 바로 전원이 깨서 자카다나